Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij kwv luag sawv daws, ntawm no kuv zoo siab yuav coj nej mus saib ob lub raum tsawb uas koom ib tug tsawb nyob rau peb lub zos Nab Khias ntawm no kuj muaj tej qho xwm li no thiab, nej saib tau. Ntawm no peb tau tuaj saib tsob tsawb ntawm no, nws muaj ob lub txiv tsawb raum tsawb los koom ib tsob tsawb xwb. Yog li no nej tsuas xav hais tias txawv tshaj plaws li na. Ob lub tsawb nyob tib tsob nws xav maj ua ib co txiv tsawb tib si thiab. Tsob tsawb no mas twb yog heev kawg nkaus. Nej pom tau li no nej coj mus yuav lej tej zaum kuj yuav raug thiab. Tab tom taw tes rau na. Tsawb saum no na. Tsawb kuj tsis loj thiab, me me ais thiab xwb. Tab tom luaj nkaus cov nuj nplhaib ntov xwb ntag. Raum tsawb no mas txawv tshaj plaws li no, caw nej mus saib tau li no lawm xwb na.